Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Purana Bazar Dimapur te thakia furniture dukan te kam kuria mistri aru jugalic khan ke kunuba Naga political groups khan pra tax lobole demand kuria pichete jakali workers khan dukan bon kuri kena strike kuria do aji East Dimapur Business Association pra assurance di kena sob furniture dukan do aji aru khuli jaise. East Dimapur Business Association officials pra koise, concerned Naga political group laga leaders logote meeting kuri kena itu mamla opor te clarify kuria pichete dukan do khulibole faisla loise koise. Abi detail report sabo reporter Adona logote. Aji Hornbill TV khan bi yate Purana Bazar te punchi kena, dukan khulia opor tai khan bi itu tai khan laga mojo te kinika kotha kuri kena ki assurance pai kena dukan khulise, itu jankari kuribo nimite moi yate ahina ase. To moikhan, moi la piche te yate furniture dukan malik khan yate khara kuri kena ase. To tai khan laga side phale pra bi ki kotha kuri kena tai khan aji dukan khulise, itu janibole apni koi dibi, ki laga assurance, ki laga side phale pra apni assurance pai kena aji dukan tu aro khula shuru hoise? To kali Sunday Business Association logote ami khan meeting kora to, to tate para to positive result to paise. To takhan to koi ase ami khan assurance dibo, apuni khan to dukan to khulibi, kiba hoise koile to ami khan ahibo, ami khan apuni khan ke support kuribo. Itu nimite ami khan to aji morning para dukan to sob manu mili kena khula laga ase. Yate bi sob manu ami khan dukandar, dukan malik khan bi ase. To thik ase, enika hoise koile to thik ase, to tahan bi duty kuri ase ami khan nimite Business Association laga office te. To kiba hoise koile ami khan tahan ke phone kurina matibo. Aro tahan bi kowa to apuni khan dukan khuli na bohibi, kiba kibi hoise dikdar paise koile ami khan ke matibi, ami khan ahi kena apuni ke modot kuribo, support kuribo. Tue janai ase. Aji moikhan dikha nisna dukan khan aro khuli kena ase. Apni khan la side phale pra association aro furniture dukan malik la side phale pra ki faisla kuri kena aji dukan tu aro khula shuru kuri kena ahi ase? Acha, first thing, ami khan official members khan pra kali meeting kurise. And after the meeting, moi khan itu factions kun khan ase, tai khan la official member khan ke kotha kura hisab te tu, aro meeting kura tu, tai khan la side pra positive result ahi kena, tai khan tu koi ase, itu tu ami khan assignment dia la nohoi, itu ami khan government pra order dia la nohoi. Itu kunba self style pra aha la hobo, tai khan la pocket money kuribo karne, taxation la nam pra. Itu karne apni khan mon chinta nokuribi, aro eku nohoi, ami khan la side pra assurance dia ase, dikdar nadibo, enika illegal taxation khan nahibo. Enika koi kena tai khan pra kowa tu eku nohoi, khulibi kowa karne ami khan aji tu dukan khuli dise. To district administration yate police khan bi tai khan laga support aro tai khan ki, tai khan la side phale pra bi ki assurance di kena ase? Acha, district administration khan bi aro police personnel khan bi bishi thanks ase tai khan ke. Itya pra nohoi kena poila pra bi ami khan ke support di thake. Aro itu khan te bishi help de. Aro kali bi tai khan ahi kena ki karne apni khan itu ban kura ase, ki hoise koi kena itu ami khan ke inquiry kuri kena, apni khan ke modot kuribo, chinta nokuribi. Aro ami khan laga special branch khan active members khan kam kuri ase under East Dimapur. Hoile bi aro bishi team dhali dibo ami khan. Aro bhal pra itu apni khan ke modot dibo. Aro eku jhamla ahibo nadibo koi kena assurance dise. Etu karne bishi thanks ase tai khan ke bi. Ami khan under East Dimapur Business Association khan tu sob ke support kuri kena aha ase, business khan manu ke. Aro tai khan political groups khan ke bi ami ekta request kuribo mon ja tu, chotu motu khan pra ahi kena itu self style pra ahi kena bishi harassment hoi jai kunba businessman khan ke. Itu khan ke olop apni khan bi sai dibi, aro Naga manu ekjon ekjon ke modot di kena itu ami khan bi aram pra business kuribo koile bishi bhal ase koi kena janai di ase. Itya moikhan East Dimapur Business Association aro furniture dukan malik khan logo kotha kuri kena moikhan jani paise. Itu business association khan pra itu taxation, jugali workers aro helpers khan logote tax mangya tu takan itu political groups, concerned political groups heads khan ke kotha kuri kena itu takan assurance dise koise, eneka illegal taxation nohoile bi multiple taxation nalobo koi kena assurance dia piche te aji furniture dukan malik khan aji takan dukan khuli kena takan aji chulai ja ase. To moikhan business association laga officials khan logote bi jani paise ki itu tax, workers aro itu jugali khan ke itu tax mangya tu self style political workers khan hi hobo. To takan laga government side phale pra bi eku etu directive di kena etu tax lobole dia nai koi kena jani paise. To etu business association khan pra assurance dia piche te etia furniture dukan kiman yate Purana Bazar te ase, to dukan khan khuli kena etia normal business tu jai ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Re, with camera person Johnson, for Hornbill TV, Dimapur.